Tere päevast! Jätkame oma siis väikese kursusega. Ja nüüd hakkame siis tegema tasandilisi kujundeid. Mõned teist, ma usun, et enamus on teist neist kujundeid teinud ja ütleb, aga mis siin siis saab huvitavalt olla. Ja võib-olla ei räägigi ma midagi sellist, mida te varem pole kasutanud. Et sel juhul lihtsalt vaatate selle asja üle. Aga võib-olla on mõni asi, mida te ei ole siiski kasutanud, et me kõigepealt esimesena teeme tasandilise kujundi ja järgmises videos ma näitan, kuidas me saame mõningad kasulikud asjad nende kujundite juurde panna. Aga alustame sellise põhikooli kõige lihtsamate asjadega kolmnurgad. Ja? Kolmnurg on muidugi kõige keerulisem kujund, aga laste jaoks on tundub, et kõige lihtsam jälle, eks ole. Nemad arvavad. Mida me selle kujundiga vaatame? Kõigepealt näete, tegime kujundi valmis. Mida me algebraaknast näeme? Me näeme pindala, me näeme kõikide külgede pikkusi. Me näeme ka tippude koordinaate, aga kuna ma olen ära peitnud koordinaateljestiku, siis loomulikult need punktid, need koordinaadid, siin tegelikult ei oma mitte mingisugust tähtsust. Aga las nad alla, ma võiks ka ära peita, aga ma ei tee seda. Kui ma tahan tipud juurde märkida, siis ma lähen siia punkti juurde, vajutan iire paremat nuppu, näita tähist. Nii. Kõikide nende tähistega on alati see lugu, et ma tahan, niimoodi, et mul oleksid need punktid korralikult, mitte ei oleks siin joone peal või oleks kusagil nii, et pead on korralikult. Kui ma tahan mõõta arve siia kolmnurga külgede juurde, siis loomulikult ma saan ka seda teha. Lähen lõigu juurde. Näete, vajasin vasaku tiire nuppu ja parema nupuga näita tähist. Nii, pani tähed, jah, näete, pani tähed. Nii, nüüd tegi kohe küsimus, aga kuidas ma arvud saan? Nii, lähme omaduste juurde. Ja näete, tähis, näita tähist. Tähis, aga võib valida ainult väärtuse. Et ma ei taha seda tähist, ma tahan väärtust. Ja näete, saingi siia korralikult külgede pikkused, nende mõõt arvud. Mul on kaks kohta peale koma. Ja nüüd tegi küsimus, aga ma ei taha nii, et ma tahaks, et oleks üks koht peale koma. Siis ma pean minema võimaluste juurde ja muudan ümardamise ära, panen ühe koha peale koma. Väga kena. Kui ma tahaks nüüd, et mul oleks siin algebraaknas olemas ka ümbermõõt, siis ma teen selle. Ma kirjutan. Ühi tähte ma ei ka kasutama igaks juhuks. Panen. Nii. Muide näete. Ja nüüd, kui te hakkate ümbermõõd kirjutama, siis tuleb välja, et ümbermõõdu korraldus on täiesti olemas. Näete. Mõningad GeoGebra sisse ehitatud korraldused on täitsa olemas. Ümbermõõd. Ja nüüd hulknurk. Aga see hulknurk, näete, on meil see. Nii. Eks ole? Hulknurk T1 ja siis meil on võimalus siia kirjutada. Ma kirjutan siia T1. Nii. Ja vajutan enterit ja näete. 22,7. No ja kui te nüüd need arvud siin kokku liidaks, te saate aru, et tõepoolest on 22,7. Ma ise eelistan mõnikord kirjutada siia siiski, ma võin ta ümber nimetada. Et olekski kui näha, et ümber maad. Ja kui ma nüüd siin neid tippude asukohti muudan, siis loomulikult külgede pikkused muutuvad, pindala muutub, ümbermõõt muutub. Kõik need asjad muutuvad, eks ole. Mida nüüd selle kolmnurga puhul, ja ma ei taha enam need mõõt arve, nüüd teen niimoodi, et võtan selle lõigu ja võtan tähise maha. Nii, jätan ainult tippud alles. Mida ma nüüd võiks tahta? Ma võiks tahta sellist asja näiteks, et me joonestame kõrguse. See kolmnurga kõrguse joonestamine on alati õpilasele väga keeruline. Ta ei saa sellest tuhka karu tihti peale. Ja see täisurkne kolmnurk läheb ka nagu igatpidi valesti. Aga see tuleb 7 korda ära seletada. Ja kui me näitame GeoGebraga ka nüüd seda asja siin, siis vast ehk siis need kaks asja või kolm asja siis koos töötavad natuke paremini. Meil on vaja joonestada tipust A ristlõik. Kõrgus on alusega risti olev lõik, just nimelt risti. Meil on olemas üks töövahend, ristsirge. Nii, kasutan seda.
Nii, nüüd seda punkti, kus see ristsirge lõikab külge BC, ma ei pane siin silma järgi, vaid näete, võtan GeoGebra vahendi, lõika ja panen paika. Nüüd on see punkt olemas. See sirge osutub mul võtetuks nüüd, ma võiks ta päris ära peita. Mida me lastele kogu aeg räägime, konstruktsioon jooni ära ei kustutata ja meie ka ei tee niimoodi. Ma näitan, mis ma selle sirgega teen. Ma teen selle sirgega niimoodi, et ma muudan tema joone stiili. Näete. Panen ta vaevu märgatavaks, aga ma jätan ta alles. Ja no näete, kui seda nüüd pilti näidata arvuti kaudu siis või projektoriga siis seina peale, siis loomulikult see joon, näete, mis siin on, ei domineeri enam nüüd nende külgede üle. Loomulikult te võite ju küsida, et kuulge, aga ma tahaks küljed teha, kolmega küljed teha natukene selliseks paksemaks, et nad paistaksid paremini silma. Teeme seda. Läheme kolmnurga peale. Näete, kolmnurk. Hiire parem nupp, omadused. Nii, joone jämedus. Võtame jämedus 8 punkti. Nii, stiil. Joone stiil, las olla, näete, meil on siin võimalik valida erinevaid stiile, aga las olla. Kui te soovite värvi muuta, teile ei meeldi see värv seal. Tahate teha sinist, no tehke sinine, eks ole, kes keelab. Nii, palun väga, praegu on ta sees ka natukene ära värvitud. Mõõdame ära nurga. Kas meil on siin täis nurk? Nurga mõõtmine. Näete. Mõõdame. Nii ära. Näete. Tuli täisnurga märk. Tuli ka 90 graadi. Ma selle 90 graadi kaotaksin tea meile ka ära. Ma lähen näete siia peale. Teen niile parema nuppuga klõpsu. Ja näita tähiste, võtan selle maha. Kõik olemas. Mis nüüd juhtub? Vaadake, kui ma hakkan nüüd kolmnurga tippe muutma. Näete. Ükskõik, kuhu ma ka ei läheks, see kõrgus jääb paika. No tõsi, meil ei ole veel kõrgus paigas. Meil on see sirge siin paigas, mille peal see kõrgus paikneb. Nii et me peaks nüüd tegelikult joonestama siis lõigu, näete, punktist A, punkti, mille nime ei olegi veel, jah. Nii, näete, joonestasin ära. Nüüd on kõrgus paigas. Ma nüüd tõepoolest peidan ära selle abijoone, et ta lihtsalt siin praegu meid siin ei segaks. Ma tahan selle punkti, näete, meil tekis see punkt V. Ma panen sellele punktile ka siis, näete, näita tähist. Meil on punkt D ka nüüd olemas. Ja loomulikult saab alati, mida teha siis? Saab ka nendele ülend kahele küljele siis kõrgused konstrueerida ja väga hea nüüd näidata, et need kolm kõrgust alati lõikuvad ühes punktis. Selle joonisega on aga üks väike häda. Ja teie saate siit ühe töö ülesande. Vaadake, kui me teeme nii lihtsalt, nagu ma tegin, ja me teeme selle kolmnurgaga nüüd sellise liigutuse, et ma teen ta täisnurkseks, siis on kõik hea, aga nüüd kadus täisnurga märk ära. Ja näete, kui ma nüüd lähen teen selle kolmnurga nürinurkseks, siis see kõrgus kaob ka ära, nii et mul ei ole kõrgus ka, mis siit tuleb tipust A. Nii et see joonis on selline, noh, kuidas ma ütlen, ta on mustand, jah? Meil tuleks see joonis teha natuke paremaks ja nüüd on esimene ülesanne teil. Te peate välja mõtlema, kuidas seda konstruktsiooni niimoodi teha, et kõikidel juhtudel oleks näha. Nii see märk, näete, muide nüüd on täisoga märk näha, ja? Aga seda pidi ei ole. Eks ole? Näete, nii ei ole. Väga huvitav lugu. Te peate sellest üle saama. Nii et no, ja kes ütleb, et mul on kolmnurkadega, näete, kõik klaar, eks ole, et mul ei ole seal mingisugust probleemi, siis ma usun, et ei ole ka selle ülesandega probleem. Nüüd, mida me veel kindlasti alati teeme lastega, on see, et kui ma teen nüüd uue joonise, ma seda vana joonist ei kasutana ja teen uue kolmnurga, täiesti suvalise kolmnurga, ma isegi nii tippe ei hakka siia juurde märkima. Me mõõdame ju kolmnurga nurki ja lapsed peavad ju teadma, et kolmnurga sisenurkade summa on 180 graadi. Nii, ja mõõdame nurka. Näete, nurk. Nurka võib mõõta nüüd kahel viisil. Kas tippude abil, näete, klõps, klõps ja klõps ja vaadake, kuidas ma liigun. Ma liigun kella osuti liikumise suunas, ja malliga me mõõdame vastupidi.
Ja kui see nurk on nüüd väike, siis näete, ega me väga kaugele seda siin tõsta ei saa. Siia maani saame, mõnikord ma soovitan, tõske see nurk välja. Pange see nurga suurus siia. Mitte midagi halba ei juhtu. Nii, edasi, järgmine nurk on siin. Aga seda saab ka külged abil teha. Näete, klõps siin ja klõps siin. Ja tõstan selle siit ka välja, muidu ta ei ole mul näha. Ja kolmas näete, klõps selle külje peal ja klõps selle külje peal ja olemas. Mis on kehva? Kehva on see, et meil on antud kahe kohaga peale koma. Loomulikult me läheme, näete, võimaluste juurde, ümardamine, paneme ühe koha. Ja kui me teeme seal tahvlijoonised ja näiteks, kui te lasete selle pildi tahvli peale, ekraani peale ja lasete lapsel selle tahvli malliga mõõta, mis on muidugi väga riskantne värk, sellepärast, et te sealt ei saa mingisugust täpselt tulemus kätte, aga saab näidata seda asja, et kuidas malliga mõõta. Nad kipuvad malli pealt tihti vastupidi lugema. Kui on terav nurk, siis ta loeb sealt julmalt nüri nurga ja saab, eks ole, 151 graad ja tal silm ka ei pilgu. Ja siia saab terav nurga ja siia saab jumal teab siis, mis me. Nüüd, alati tasub üle kontrollida 9, 4, 13, näed, ja kui me kokku liidame, ei tule meil 180 graad ja siin tuleb õpilasel ära seletada, et arvuti ka ümardab. Ja? Ja võtame nüüd mõne teise variandi, vaatame, näete, mis siin tuleb. 2, 7 ja 1, no siin tuleb ilusasti, näete. Ja? Nii et sellised asju peab näitama. Nüüd. Loomulikult võib teha siia sellise, sellele lehele sellise täienduse, et arvut ise paneks siia, no tipud ka, näete, tippe mul ei ole, ma panen tipud siia näiteks, paneks kirja. Ja arvuti liidaks ise need kokku, et kuidas siis ta saab seda siin teha ja näitab ka, et see summa on siis 180 graadi või ei ole. See on üks hilisem ülesanne meil. Nüüd, mida ma tahan teile kolmnurkade juures kindlasti veel näidata. Vaat see on nüüd see kuuenda klassi teema siin põhimõtteliselt. Kui me tahame külge poolitada, külje poolitamine ja ka nurga poolitamine, siis külje poolitamiseks, eks ole, joonestatakse ju keskrist sirge. Ja selleks tehakse siis niiviisi, et näete, meil on võtame sirkli, sirkli haarade vahele võtame üle poole selle külje pikkusest. Loomulikult ma saan seda siin geogebraga näidata. Laps peab tegema seda ka paperi peal, muidu see asi meil kokkuvõttes ei tööta. Aga, kuidas ma näitan? Võtan, ma teen lihtsalt kaks ringjoont. Võtan ühe ringjoone, ma vaatan, kui pikk see külg mul on 2, 4, 6, 7, ja? Võtan neli näiteks raadiuseks. Panen siia, näete. Raadius 4. Okei. Panen keskpunkti, näete, siia. Raadius 4. Nii, ja nüüd, mis ma teen? Leian nende kahe ringjoone lõikepunktid, lõika. Hops, siit, lõikepunktid olemas. Panen läbi nende kahe punkti siit sirge. Nii, leian selle lõikepunkti. Loomulikult lastele narkitatakse seda asja natuke aeglasemalt, eks ole, aga noh, meil ei ole aega nii palju. Nii, punkt olemas, näete. Tegelikult huvitas mind see punkt. See sirge on nüüd ülearune, ma võtan ta siit maha. Need kaks ringi on ülearused, kustutun muud asjal ära. Ja need kaks punkti, mis tekkisid, eks ole? Nii, need ma võtan ka ära, nüüd ma vaatan võige punkti, näete, see punkt peab alles jääma, need kaks punkti võtan maha. Nii, mul on keskpunkt olemas. Näete, ma olen selle külje poolitanud. Mis ma sellega edasi teen? Noh, see on juba teine jutt. Aga vanemates klassides loomulikult, mida me teeme? Joonestame ju mediaani, joonestame külje poolitaja. Ja siis me räägime kohe, mis millist asja. Ma natukene seda joonist muudan siin. Aha, näete, pindal on 24. Nüüd muidugi kadus mul see värk siit kõik ära, sellepärast, eks ole, et ma muutsin joonist, aga mida ma võin nüüd teha? Kui ma tahan vana joonist tagasi saada,
võtan redigeeri, võta tagasi. Näete, mul on olemas. Ühe asja näitan selle joonise pealt, mida võib-olla mäletate ja lastel olete ka näidanud. Kui me joonestame mediaani, ma teen siia nüüd kaks kolmnurka. Õigemini ma teen ainult ühe kolmnurka. Nii. Ja nüüd loomulikult, kuna ma olen siin ümardamist natuke liiga, näete, ma olen 0,10 kohta, mul sellepärast tulevadki siin tulemused sellised imelikud. Nii, pöörake tähelepanu siin pindaladele. Suure pindala, suure kolmnurka pindala on 21 ühikut, väikesel 10,5. Ja nii ongi, et mediaan jaotab kolmnurga alati kaheks võrdseks kolmnurgaks ja kui ma nüüd siin midagi muudan, näete, praegu läks mul siit juba paigast ära see asi, eks ole, et kuna ma olen fikseerinud neid punkte. Mida ma nüüd kolmnurga juures näitan teile veel ja mida on kindlasti vaja, eriti näiteks kuuendas klassis, on peegeldamised ja peegeldamisega seotud omadused. Ja ma võtan ühe kujundi, ma võtan ühe kolmnurga, täiesti suvalise kolmnurga. Nii. Ja joonestan ühe sirge. Joonestan sirge. Nii, nüüd natuke nihutan seda värki siin, näete, teen väiksemaks ka. Ja tahan peegeldada seda kolmnurka sirge suhtes. Nüüd te ütlete ja täiesti õigesti, lapsed teevadki niimoodi, nad hakkavad ruutude järgi lugema, mis on saatanast muidugi. Me teeme siin sellise väga lihtsa asja, me kaotame ruudustiku siit tagant ära, näete, enam pole, nüüd pole millegi järgi enam spikerdada seal nagu. Kui ma näitan lastele tavaliselt peegeldamist, siis ma muidugi nii ei tee, et ma ei võta ühte punkti sirgele väga lähedale. Nad hakkavad eksima seal, võtame niimoodi näiteks. Ja need punktid on ka siin sellised, mis ei ole head, ma peidan need ära, siit mul ei ole neid vaja. Näete, mitte midagi üle liigset ei ole. Ja loomulikult nüüd tuleks siis teha mida? Tuleb joonestada ristsirged, no tegelikult eks ole. Näete, joonestame ristsirged siit kolm tükki, aga selle rist ma ühe joonestan, mul rohkem ei ole tahtmist. Näete, ma ei hakka nüüd mõõtma, aga kui te näitate seda lastele, et me teeme ristsirge, me kasutame siin täisnurkset kolmnurka selleks, siis see täisnurga olemasolu tuleb siin loomulikult ära näidata. No ja siit ka, eks ole, näete. Ja nüüd... Ja küll, ma teen siis need ülejäänd ka ära, näete, läbi selle punkti teeme siis ristsirge ja läbi selle punkti teeme ka ristsirge. Ja nüüd selle kolmnurga peegeldamiseks. Me peame need kolm punkti siis ükshaaval peegeldama selle sirge suhtes. Nüüd selle sirgega on see inetu lugu, et tal ei ole nime ja ta näeb välja sama kahvatu nagu kõik teised. Teeme selle sirge ilusaks. Nii. Paneme värvi, võtame, mis värv on, võtame rohelise. Paneme ta natukene jämedama, las ta olla kohe päris jäme siin siis. Nii, üldine. Ja näita tähist ka, paneme sellele sirgele, voh, vägev, sirge, nimi on F. Nii, selle kolmnurga tahame peegeldada, näete, ära. Mis me teeme? Valime nüüd peegeldamise, näete, nüüd on niimoodi. Peegelda, mida me peegeldame? Punkti peegeldame. Ja loomulikult nüüd näete, peegelda objekti sirgest. Ja? Kuna me peegeldame kolmnurka sirgest, siis ma peegeldan selle punkti selle sirge suhtes. Näete, tuli siia. Peegeldan selle punkti sirge suhtes. Tuleb siia. Peegeldan selle punkti sirge suhtes. Tuleb siia. Loomulikult. Nüüd ma ühendan need. Punktid oma vahel ära, saan uue kolmnurga ja me saame kohe vaadata, et me saame kaks võrdset kujundit, kaks konkurentsed kujundit ja peegeldamisel ongi see omadus, et külje pikkused säiluvad, nurgad säiluvad, eks ole. Nii et on tegemist samasas teisendusega siin. Ja nüüd ei ole siin midagi muud, kui näidata nüüd teistmoodi, et kuidas ma oleks saanud veel teha. Ma oleks võinud peegeldada selle objekti kohe, näete. Tahan peegeldada. Peegelda objekt sirgest.
Nii, ja näed, see nupp läheb nüüd, jah. Nii et peegeldan selle kolmnurga, näete, mille suhtes, selle sirge suhtes. Hops, kui läheb korraga paika, see on halb. Kui me niimoodi näitame kohe, et kuidas kolmnurk peegeldub, siis need sammud jäävad kõik vahele. Ja nüüd ma näitan teile ühte sellist asja. On olemas konstruktsiooni protokoll. Ja näete, meil on tegelikult kõik tegevused, mida me oleme teinud, on siin kõik kirjas. Ja kui me hakkame siit esimesest sammust nüüd pihta, niimoodi, hakkaks esimesest sammust pihta, siis me saame kogu selle asja läbi mängida. Ehk läheme siia päris algusesse, näete, alguses ei olnud mitte midagi ja siis tuli taevas ja maa ja kõik ülejäänud asjad. Ja? Nii, ja ma saan selle teha niimoodi, näete, panen ta siia ja hakkan läbi mängima. Panin punkti, teine samm, näete, panin punkti, sain kolmnurga. Nii, noh, siin seda protokolli saab korrigeerida, tühjad sammud saab vahelt ära võtta. Nii, näete, tühi samm, nüüd panin sirge. Joonistasin sirge. Need tühjad sammud on muidu need punktid, mida ma sinna vahepeal panin, aga mille ma ära kustutasin. Kuna on siin, näete, punkt ja punkt, aga midagi nüüd enam näha ei ole. Sellepärast on tühjad sammud. Rist sirge. Näete, kolm tükki paigas. Hops punkt. See ei paista sealt, eks ole. Ma pean siis, näete, korrigeerima, näete, liigutan, jah. Nii, hops punkt olemas. Nii. Tühi, enam nüüd ma ei jätnud. Ja viimane, näete, kolmnurk. Ja olemegi saanud ja vaadake, hästi olega algeb rakend, näete, kujundid T1, T2 on võrdsed kujundid, nende pindalad on võrdsed, nende küljepikkused on võrdsed. Eks ole? Et näete, A ja A priim, B ja B priim, C ja C priim. Kolmnurkade võrdsuse tunnus, kolme külje järgi, küljed võrdsed, jah. No, nurgad on ka võrdsed, aga seda me ei hakka siin mõõtma. Konstruktsiooni protokoll on selles mõttes jube hea, et te saate alati seda kõike taastada, mis te tegite. Ja nüüd olete teinud sellise ilusa asja valmis, te saate seda salvestada. Lähete fail menüüsse, nii, ja panete salvesta nimega. Ja kuhu teda panete, selle te otsite ise ja mina panen jabba taba. Nii, lasta olla. Mul on see fail alles. Ja kui mul järgne kord seda kipub vaja minema, mingil põhjusel, siis ma loomulikult saan ta kasutusele võtta ja väga hea. Mina olen oma GeoGebra töölehed grupeerinud üldse klasside järgi, nii et mul on siis sellised kaustad, kus nad on klasside järgi. Nii, me tegime sellise asja, näete, peegeldasime kolmnurka. Nüüd, võtan uue. Ja konstruktsiooni protokolli pole vaja, pole, panen ta ristist kinni. Nii, näete, kadus ära. Kui teil on vaja teha aga mis asi? Teil on tarvis teha selline asja, et te tahate saada võrdkülgset kolmnurka. Nii, siis tuleb valida korrapärane hulknurk. Teete siin lõpsu, teete siin, näete, panete paika. Tipud, mitu tippu? Kolm tippu. Nii, ja teil on võrdkülgse kolmnurk olemas. Sellega edasi, tehke mida juba siis ise soovite, eks ole. Kaotate ära siit ruudustiku tagant ja peegeldate siit mingid punkte, leiate selle kolmnurga mediaanide lõike punkti või joonestate kõrgused, mida iganes, eks ole, saate selle joonisega teha. Nii, selle kaotan nüüd ära. Hulknurk. Tahate teha mingit hulknurka? No hulknurgaga on see lugu, et kui räägitakse hulknurga sisenurkade summast ja räägitakse hulknurga pindalast. Vaat need on kaks põhikooli teemat, nendega nagu tasuks tegeleda, eks ole. Nii, kui te teete lihtsalt hulknurga, näete, siis te panete lihtsalt punktid paika ja siin te saate siis jutustada igasugused põnevaid lugusid. No, mina siin küsin näiteks 6. Klassi käest, et tuleb välja arvutada selle hulknurga pindala, ja näete, neli külik annab küll arvuti siin, aga pole hullu. Nii, ma teen ta natuke teist värvi, mõnikord lastele meeldib ka roosa, ja kui ma tahan, et ta ei oleks täidetud nüüd,
Näete, siin ma vaatan üldine, siin mul ei ole midagi teha. Värv, läbipaistvus. Ma teen, et ta läbipaistav, et ta ei oleks seda värvi. Kaotan ära ruudustiku näiteks, kui tahan, aga praegu ei taha. Ja annan lastele sellise ülesande, et arvutada võimalikult lihtsal viisil välja selle nelinurga pindala. Kusjuures, noh, nad teavad näiteks, parem muidugi natuke normaalsem, praegu 43,5. Noh, 47 näiteks. Ja kuues klass muidugi oskab seda väga hästi arvutada, pole üldse mingi küsimus. Aga, noh, mina seda lahendus praegu siin välja ei paku. See on selline ühe minuti pihv, nagu öeldakse, et see laheneb hästi kiiresti. Kuues klassi pära. Nii, nüüd loomulikult jälle ümbermõõdud, kõik muud võimalikud asjad, eks ole. Siin nagu ei ole mitte midagi sellist. Nüüd, kui te tahate natuke kõveratega siin mängida, tahate mängida kõveratega, et praegu siin kolmnurkadest ma midagi ei räägi, kui on mingi konkreetne küsimus, mulle võib kirjutada, vaatame selle asja ära. Mida ringjoonega? No ringjooneks ole, kõigepealt keskpunkti ja ringjoone punktiga. Nii, väga lihtne asi näete ringjoon olemas. Ringjoone saab teha keskpunkti ja raadiusega. Võtan sama keskpunkti, aga ütlen, et raadius näiteks on 5. Nii, näete. Tuleb selline värk siin, tuleb selline rõngas. Ja? Nii. Ja nüüd tekib teil selline ilus mõte, et te tahaks värvida vaat selle vahe üht mingisuguse värviga. Et kuidas oleks seda kaval teha, et kuidas seda saab kõige lihtsamalt teha. Nii, et see osa jääks näiteks valge. Kuidas me saame selle suure, vaat selle rõnga ainult ära värvida? No, teil on mingi ülesanne, näiteks tahate oma töölehele sellist ülesannet, mingi märklehe ülesannet näiteks. Teeme väga lihtsalt, värvime terve selle juraka ära. Näete, omadused. Nii, ma valin mingisuguse värvi roosa. No, võtan roosa. Nii. Näete, nüüd, ma võtsin selle ja näe küll, olgu pea. Nii, värvisin selle ära. Ja ma tahan nüüd ikkagi seda saada siin rõngast. Võtan selle rõnga, omadused, ma roosat enam ei võta, võtan siis rohelise. Ma tahan, et ta oleks mul roheline, aga seest oleks siis valge, eks ole. Ja mis ma siis selle sisemisega teen? Näete, võtan selle pisikese, panen omadused, panen ta, nii, vaatan, kas mul nüüd läks midagi paremaks, näete. Nii, ma võtsin valge, kui ma nüüd teen niimoodi, näete, siis see roosa domineerib, jah, või roheline domineerib, näete, ikkagi katab ära. Valge küll selle ruudustiku siit hävitas ära, aga nüüd me saame teha igasuguseid põnevaid asju. Me saame teha nüüd sellise asja, näete siin, et mis me teeme? Läheme siia omaduste juurde ja vaatame stiil, seda me siin ei kasuta ja lisavõimalused. Ja ma panen kiht 1. Nii, näete, kiht 1. Pärast peate lihtsalt uuesti vaatama, mida ma tegin. Natukene oli seal üleliigset liigutusi ka. Ja nüüd võtan, näete, teen sellise viguri, et selle ruudustiku võtan siit tagant üldse ära. Ma olen siin ringjoone peal, jah küll. Nii, lähen siia ruudustiku, võtan tagant ära. See punkt paistab siit servapidi välja. Peidan need punktid ka ära, näete. Ja ilus rõngas olemas, tehke selle rõngaga nüüd, mida soovite. No, loomulikult saab seda rõngas panna liikuma ja teha igasuguseid muid vigureid, aga ühe sellise hästi lihtsa asja saime valmis. Võtame, vaatame edasi. Teeme jälle niimoodi, seda ei salvesta, pole seda meil vaja. Mida me ringjoonega veel? Mida me saame teha? Meil on olemas selline töövahend nagu sirkel. Nii, mina ütlen ausalt, mina teda kasutanud eriti ei ole. Nii. Et kui näete, siin on vali lõik või kaks punkti ja siis keskpunkt. Jah, ma ei lugenud teksti, noh, nii nagu halb õpilane ikka ei loe ju teksti, hakkab kohe tegema. Nii, võite proovida, mina seda käsku ei hakka selgitama, ma ei ole kasutanud, ütlen ausalt. Ei, ei ole nagu vajadus olnud. Nii, nüüd ringjoon kolme punktiga. Vaat, see on siis vajalik meil, kui me tahame kolmnurgale ümber ringjoon.
et me loomulikult õpime konstrueerima kolmnurgale ümberringjoont ja loomulikult see tööülesanne iseenesest ja siseringjoont ka, nii et see tööülesanne on tegelikult selline väga lihtne, aga kui mul on vaja kähku saada kolmnurgale ümberringjoont, siis on olemas mul näete selline asi, ringjoon kolme punktiga. Nii, klõpsan ükskõik mis järjekorras ja näete, ringjoon on mul olemas. Nüüd te küsite, kas ma saan siseringjoone samamoodi. Ma siis tekib kohe küsimus, et jah, aga kui ma tahaks siseringjoont saada, aga kuidas ma siis seda peaks saama? Et mis ma siis peaks tegema? Et noh, võibolla see asi on võimalik, jah, eks ole. Nii, ja noh, ilm saame teada, et on ka võimalik tõesti. Aga praegu ei ole see asi võibolla meie jaoks kõige tähtsam siin. Nii et, näete, kuna me tahtsin rääkida ringjoone nupust. Pool ringjoon kahe punktiga. Pool ringjoon tähendab seda, et võtan ühe punkti siit ja näete ja saan pool ringjoone. Kui te tahate mõnda joonist teha, mõne ülesande juurde, siis te saate seda nuppu juba hästi kasutada. Nii, ringjoone kaar kolme punktiga. Ahaa. Näete. Ja nüüd panete kolme punktiga. Te ei taha saada tervet ringjoont, te tahate ainult kaart, aga saate aru, et siin on teil valikuvõimalusi juba palju, millised ise tahate. Oot nii, näete, kolme punktiga kaar olemas. Nii, sektor. Oot, sektor on selline asi, mida läheb vaja siin gümnaasiumi õpetajatel eriti. Põhikoolis võib-olla mitte nii, võib-olla tahate mõnda joonist lihtsalt teha. Nüüd selle väikese õpetuse lõpetuseks ma tahan teile ära näidata ühe jube olulise asja, mida mina tihti kasutan. Et kui ma teen nüüd ühe kujundi, ma olen teinud mingisuguse pildi valmis. No mis ma tegin? Tegin näiteks siin kolmnurga. Tegin ühe kolmnurga ja ma teen niimoodi, ma teen kolm kolmnurga kõrvuti. Nii. See on selline kuuenda klassi ülesanne või viienda klassi ülesanne isegi. No ütleme kuues näiteks, jah. Nii. Need kolmnurgad ei tohi olla liiga väikesed. See on selline nõue. Nüüd, mida ma tahan? Ma tahan teha tunnikontrolli selle kohta, kas nad oskavad mõõta kolmnurkasid ja kas nad oskavad välja arvutada kolmnurga sisenurkade summad. Teen ühe kolmnurga, teen ka nüri nurkse, nii et praegu mul oli kõige alt variant. Oot nii, väga hea. Kuidas ma saan nüüd selle pildi oma töölehele. Väga lihtsalt. Kui meil on olemas, teie arvutis on vööd olemas, siis pole probleemi. Ja lõikamise tööriist, näete, on ka olemas. Ma ei kasuta siingi mingisugused geogebra vahendeid. Lõikamise tööriista võtan, näete, nii see snipping tool, panen new ja hakkan siin vällama, näete, hakkan vällama, lõikasin selle välja, panen edit ja copy. Kui te tahate seda pilti säilitada, siis te võtate file, save as ja kus meil on siin see kursus veebruar, panen siia näiteks nimeks pilt 001. Nii, save. Salvestan selle ilusest ära. Ja nüüd, aga ma tahtsin kopeerida. Edit ja copy. Lähen Wordi dokumenti. Lähen Wordi dokumenti, avaneb nii tühi dokument. Jätan üles veidi ruumi, sellepärast, et ma äkki tahan seda midagi kirjutada. Ctrl V. Nii, näete, mats, mul on pilt olemas. Ja? Ja siia kirjutan juurde, mida iganes tahan, siis kirjutan juurde tööülesande. Et, no, üles poole muidugi. Palun mõõda, tähista kolmnurga tipud, tähtedega, mõõda nurgad ja kontrolli. No, kontrolli, kas sa oled õigesti mõõtnud. Kontroll summaks on 180 kraadi, eks ole, jah, on nii. No ja kui ta nüüd enam vähem õigesti teeb, siis saab kätte. Kõiki geogebras tehtud asju saate te väga hästi tõsta oma töö lehtedele. Nii, aga see oli nüüd kõige lihtsam jutt ja hästi kiire jutt. Järgmises videos ma näitan selle ära, kuidas me teeme kolmnurgale ümberringjoone, siseringjoone, aga teeme korralikult, mitte nii, et me kuidagi seal silma järgi ei
aja neid asju paika, vaid teeme ikka nii, et meil on konstrueerimisega tegemist ja korrektne konstrueerimine. Aga selleks korraks praegu hetkel kõik, nii et kohtume juba siis järgmises tunnis. Nägemiseni!